non malom Karbianglong angkang pi a constituency tin penta kerangji MAC anghoi kado kawe inghoi inkoira trok adim along tin penta lapen a party tin penta non malom methang a party along penta tiket ke hang ke pasik lapen rong rup jirpi jirpo tumpen ason kacerap seroi thek je phan dode samse pin pen a party tin penta sai kedeng ke pasik wotsi theklong lasi Karbianglong bokaja nele ke parlo lakhain koira phonilip constituency along pen a party tin penta MAC anghoi ke papleng ponji mate kangi dun longji aphan tiket ke hang lapen ki thudun ji atum amen non amat amethang pen pherangke karjuhut kachethan pon long ateng lapen a party amen tiket ke hang dun bom lapen ki thudun ji pukachi sik bom atum amen lahenlo BJP pen pabitra rongpi lapen non malom tiket ke hang dun bom abarim nilip VDC chairman Timothy Teron APHOC pen Rajesh Tiso ASDC pen Sunil Tokdi NDF pen Avinash Ronghang Congress I pen Samson Ingti Binarson Ronghang lapen Ilyas Phangcho la party tin pen koma datum si non nilip MAC constituency long labangso serang hoi kang nilong jine non amat chisik chedang bom langkusi anutin aphan karjuhut amethang pen pherangke karjuhut chekhanpon chuki hola pen Philip Tiso PK News